A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, jako je ulubiona roślina Rajmunda, czego Roxana nauczyła się we szkole i na kogo był ten pieruński donos. Zapraszam. Siemanko, tutaj Rajmund i dzisiaj pójdziemy do pierwszej liderki, może pochytamy jakieś poksy i obejrzymy do kogo szedł ten pieruński donos, więc zwycięzcę ostatniej zagadki wyłonimy później. Dla przypomnienia kukamy, że mamy chip Foyera, który potrafi drapać, ryceć, kupić się, w której je fajny, też posiada ruch Foyer, w której je pikny i mamy ptoka sroka, w którym ma dziobanie, skupienie i szybki atak. Wszystkie są fajne, a warczenie jest słodkie, żeby od tego warczenia ze cukrzycy nie dostał. Szczególnie jak hałoki na mnie warcą, to jest fest słodkie. Co nie? Co ty dopisz? Nie, nic, nieważne. Pójdziemy sobie jeszcze do sklepu, trzeba kupić jakieś bale, bo inaczej nie chyca Pokemonów wcale. Te nowej bale, Jakie bale? ty co stury srają w kanale. Co? No hopie, bale do chytania Pokemonów, ty musi no pokebale, ja? No żeś godą, żeby były pokebale. Dobra hopie, z tobą nie będę się wadził, idziemy. Ten hop chyba świeżo odebrał koncesję na to, bo sam nie wie co sprzedaje. Pójdziemy sobie tu do rybiorza, rybioż. Ty czemu mam to trzymać w sekrecie? Ty chłopie, trzymaj się to kaj chcesz, nie? Od jest rybak Iwan, ja? Powiedziałbych ci czegoś, że jest królem, ale by mnie zdemonetyzowali. No tak patrzę na ciebie, to na pewno nie rybiorzy. Myślę, że nie jest taki zły. Ale jak tak godosz na mnie, to nie pokazuj na mnie palcem, te. Pieruna będzie mi pokazywał. A co to za roślinki? Są dwie... To jest lepa jagoda, ja? No i elegancko, lepę to ja mogę sprzedać. Na przykład temu baranowi. A tu jest jakieś cherry, ja? Wiesz, że tam było cherry, a ty jest lady, nie? Hehe. Co? Nic, już ida, koniec. Kiedy muszę ustawić tych ludzi, ja ich wszystkich szteruję, te. To się scena mnie odegrał, obejrzyjcie. Dobra, idziemy do sali. Siemano, kto wam te ściany robił? Macie trochę dziurawe. Hejka, co tam? Słuchaj kolego, No to też żeś teraz przesadził. ale co tak przesadził? Lepa to ci mogę zaraz przesadzić. Chciałbyś zostać mistrzem? W zasadzaniu lep na pewno. A ty jesteś fanem roślinek? Niż czałów na pysk. Papie ci dam fajną porada. Wiesz, że liderze z sal to nie mięczaki? I ślimoki, pra? Nie, to ssaki. A myślałem, że to takie glizdy z rogami, wiesz? Dlatego jest tu, żeby ci udzielać porad. Ty, Roxana od rana ulana używa kamoli. Nie lubi wody i chwastów. No to cenna porada, patrząc na to co ja mam, to mam wszystko na odwrót. To może później tak. Ja opie nie idziesz na rano sala. Nastolatek Josh chce się ciuleć. Ja, podobno oni byli słabi. Nie no, trzeba trochę potrenować te poksy, bo tak to nie przejdziemy rzeczywiście jej. Moje rybaki są mocne. Ja chyba obsiki w życiu. Kierunek ja mam w życiu, to co on ma w życiu, te. Co oni mnie tak zaczepiają? O, tego ptoka już mum. Słuchaj, uczę się w szkole, ale w domu też. Nie no, to rewelacja, powiem ci. Bez tej informacji nie podałbym dalej. Nigdy się nie stanę taka jak Roxana. Szczególnie jak masz Ania na imię, to na pewno. O, Chipwire się dziobania nauczył. O, Chipwire ewoluuje! Co to jest te? Jaki kombusken? Co? Ja mam jakieś kura, ja mam teraz jakiego koguta, ale ja nawet kurnika nie mam. Kurde, muszę się zalogować, zrobić se konto, bo sobie w Chińczyka razem nie pogromy. O, Chipwire się uczy podwójny kop. Jasne, że dajemy zawarczenie nowej. Góral Clark chce się ciuleć. Chłopie, masz szczęście, że się za misia nie przebrał. Co tam mi pokażesz, co? Jak kukasz na tego kamola, to 5 zł. Opie, dowej Chipwire, dowej na niego podwójny kop, a ja mu jeszcze za rolepa sprzedam. Opie, ino byś pieniądze brał, te. Dobra, idziemy dalej. Zmierzymy cię w pył. Ty się kopidą czy co, że ty mi o prochu godasz? Łopatą wżyć i wyjdzie. Ja chcę wykopać ten tunel. Ja szukam złotego cugu. Po pierunach, że mi chuchnął to hopie cuk, to ty masz chyba alkoholowy. Dobra, idziemy tutaj. A co to za hazok? Dobra, mamy Chipwire'a zrobionego. I z nimi dalej. Te dwóch do jednego to banda łysego. Ale ja mam białe hary, a nie łysy, co wy godacie? To dwa kamole pokazujecie, co wy chcecie ognisko zrobić? O to chodzi. Masz potencjał. O człowieku, ale narwaniec naszego przeciwnika.
Opie, ty się ciesz, że innego kukutasek nie wyciągnął. Pieruna, wy tak myślicie, że jest taki jeja? Pieruna. Muter mnie wysłał jako dywany na jakiś numer ferieka i muszę lotać za jakimiś podaniami. Wy się potem dziwicie, że jest taki nerwowy. Dobra, Frela, dowej się ciudomy. Siemka, ja jest liderka sali. Ja chcę w praniu zrobić wszystko, co się nauczyła w szkole trenerów. Więc dawaj jodymy z tym. Lider Roxana chce się ciulać. I tak patrza, to ty się chyba nauczyłaś w tej szkole zbierać kamienie nerkowe. No patrz, no kolejny kamul ty. Jakiś nosę pas. Co to je? O cię pierun. Ty dziołcha, ty żeś się nauczyła chyba łożreć kamole, bo ten hop ma tak czerwony kichol. Nie no, fajna ta szkoła trenerów, powiem ci i polecam. Co to jest za pucowanie kamola? Nie ma takiego leczenia. Dawaj, podwójny kop, nawet jeden był i gitara. I pojeria, nie do zatrzymaniu. No nie, jak przegrała, może odznaka głazu, nawet tak od razu. A odznaka ponosi atak twoich Pokemonów. O pieruna, to tego ci pojera nawet nie wystawią. A dostajesz jeszcze coś ode mnie, to jest kamienny grób, żeby twoje marzenia tak kojfuje jak moje. Ty dziocha, ty wiesz, że już nie masz Pokemonów zdolnych do walki, pra? Ale ty się ciesz, że mi się śpieszy dzisiaj. Pieruna, wszędzie mi ubliżają, dają jakieś nagrobki, te kirchhoffy, co to ma być? Wyłaża stąd. Pitać z drogi. Te czekaj, nie zabieraj mojego towaru. Co to było te? Kuny dzisiaj mają jakąś ofertę specjalną, czy o co chodzi? Widzę, że sobie burmistrz elegancko radzi tutaj ze przestępczością. Oto ty, tyś jest tym fantastycznym trenerem. Opienielisz mi już po życiu, dowej, gody o co łazi. To jest takie jo, ten z donosami. Co ty handlujesz donosami i towarem, o co chodzi? Potem ci to wyjaśnia. Te towary to są te donosy, tylko my tak godomy, żeby się mieszkańcy nie kapli. A, czyli mieszkańcy wolą cukier, puder, niż żeby ktoś na nich doniósł, ja? No, coś w tym stylu. Weź mi pomóż. Dobra, biegniemy, idziemy tam, kurde, co to jest za miasto, ty? Kto to widział? Och, i co ja zrobię? Ja i Piko, żeśmy se łazili i jakiś pierun nas napadł. Ale co ci piko? No Piko, Ale co, pralka, hersklekoty, co? o tym ty go dostę. Ja się pytam, o czym ty go do mnie, ty? Hopie, Piko to jest moja mewa, ten piorun mi zabrał do mojej jaskini. Jak twojej? No do tej jaskini, a ja tam nie włażę, bo jestem miał jakieś papiery. Wiecie, ja nie rozumiem, ja tu nie. O ty pierenie. Te oddowej to. Pieruna myślałem, że pitna, ale to jest zawalony. Dowej bierzemy się. Chłop z animowanych alkoholików chce się ciuluć. I znowu ten hałok, ty. Topie taki mały ptok ci pokonał hałoka. Moja kryminalna kariera zbliża się do końca. No to żeś daleko do niej nie zaszedł. Pieruna, masz te dokumenty, a ja pitom. Pieruna, moja mewa, co Piko zawdzięcza ci życie. I tak jak mewa, nagrodę możecie łapsroć. Nazywają mnie Brinej. Nazywasz się Raimund. No to ci fest dziękuję. To jak masz czymś problem, to nie do mnie. A teraz ja pitom, bo ostatnio znalazł taką fajną łajba. I dają ją wypucować. Czekaj, jako łajba. Wypadł mi z tym. Ale to nie, on miał klucze od tego. O, pieruda łabra. On miał klucze od fatra, Jak to jest, że ten stary chłop mi pitnął? To on na paralotni stąd pitnął. I co, poszło? Odzyskałeś te moje towary? O Boże, jak dobrze. Słuchaj, pójdź ze mną, bo burmistrz coś od ciebie chce. Ty, tylko nic nie godaj, że mi ukradli te donosy. A niby czym miałby kto go dać? Ty, bo burmistrz ma tutaj taki cotygodniowy festyn palenia na stosie. Co? No taki Nowigrad. To? Dobra, ciś do niego. Słuchaj, o taki rok. Ten ze wściekłych i szybkich. Nie, burmistrz. Ten z YouTube'a rok. Nie, to jest burmistrz tego miasta. I widziałeś donosy, które przyszły na twojego fatra, Rajmundzie. Przecież ja takiego odzyskał. Czemu żeś mi nie powiedział, że to jest na mojego fatra, ty pierunie? To biznes is biznes. Ale dzięki twojemu poświęceniu użytkownik Michał Koniec Polski 5677 o pierwszy punkt w tej grze. W jakiej grze, ty? Nieważne, twój fatar nie zapłacił za przesyłkę bieżni. I też pierno długi. Zajęła osoba, która może ci pomóc. To jest twój unkel. Jaka go znajda? Nie wiem, poszukaj go. Albo idź do fatra, on ci powie. Ja słyszałeś o mieście Deptford? Nie, ino o mieście Kia Sport. Co? Nie, nic nawet nie będę się tego tłumaczył. To tak czy inaczej ciś do swojego fatra, bo patrząc po donosach, to jest trochę grubsza sprawa. Dobra, dziękuję bardzo. Jeruna, ale mnie wkopali te. Tu chyba lana grają, to ja tu nie będę przeszkadzał.
Co ty kukosz? A, oglądam live takiego Freda gra. Ja to ciepnij mu tam szłapa w górę i subskrypcja, co? Dobra. Czekaj, Raymond, słyszałeś, że ktoś kradnie sztrom w okolicznych miastach. Zarąbał taki srogi generator. A po co mi to godosz? Znając przygodę twojego fatra, to coś o tym wie. Ale od kiedy furgo na tej bieżni, to nie wyłazi ze sali. Więc się go popytaj, o co chodzi, bo bez sztromu to nawet on na tej bieżni długo nie po furgo. No dobra, no jak to tak będzie. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Dzięki, żeście byli. Zbierajcie dalej punkty w zagadkach co odcinek. Też jest w tym uniwersum jedno wielko zagadka i karty powoli będą odkrywane. A zagadka na dzisiaj to będzie, jak myślicie, kto je unklem od Raimunda. Dajcie znać oczywiście w komentarzach. Też możecie dać znać w komentarzach, jakiego Pokemonu ma Raimund chycić. I do następnego razu.